Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabutan asin naotob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for the gift of life of Marie Christine, dulot kan Sanyosa family. Pasasalamat man dulot ni Maria Elizabeth Aguilar and family. Special na kaagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kaagadan
dulot ni Rosa Tang Lee, Joaquin Lee, Judy Remlin Lee, Princess Barnuevo, Jimson Ronald Lee, Rowena Lee, Bianca Louise Lee, Cheska Joy Lee. For traveling mercies, dulot ni Agnes Almonte. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, 5th death anniversary of Nestor, dulot kan Sanyosa family. Remedios, dulot ni Norma Rialoza, Froilan, dulot ni Rosie B. Esopardo Cantara and family. Brandon Joseph James Barnes, Roland Bendon, Juan, Gloria, dulot kan Esopardo Cantara family. Death anniversary of Nestor, dulot ni Emmy Ribaya and children. Simona, dulot kan F&S Velasco. Pura, dulot kan Los Baños family. Bonifacio, Veneranda, dulot ni Melit Miranda. Manuel, Angel, dulot ni Jelly Martinez. Perpetua, dulot ni Rachel Ann Moran. Evelyn, Maria Delia, dulot ni Luisa Abocado. Crescenciana, Lamberto, dulot kan Esquivel family. Timotea, dulot ni Alwin Napocaw and family. Armando, dulot kan Mancilia family. Alma, dulot ni Evelyn Lorin. For all souls in purgatory, dulot ni Maria Elizabeth Aguilar and family. For all souls in purgatory, dulot ni June and Lani Rico.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito nan awit sa pagpuon. Banwan magalawin na madya, paladan ka na kulang biyayang mga po niya, nagsirog na. Nakulang biyayang mga po niya, nagsirog na. Sa ngaran ka na sin kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo kapos. Asin sa imong espiritu. Ako niya tuan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kang mga nagsusulsol kagurang nan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagdutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadaan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Namimibi kami, O Diyos, na makakamhan, gibuhon mo kaming magpahayag kan kapangyarihan, kan kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganing kaming nag-ako kan panuga, kan mga atang, makayang magkamit kan mga maliwanag na biyaya, uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kantataramon. Hinanyagon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. An kaayunan nin mga paratubod sararo sa puso asin sa isip. Daini nagsasabi na an sa diri niya sa iya sana kundi an gabos rogaring sa diri nin gabos. Sa dakulang kapangyarihan an mga apostoles nagsaksi sa pagkabuhay liwat ni Jesus na kagurangnan. Asin iwinara sa inda gabos na bendisyon nin Dios. Sa katunayan, day sindanin nasa pangangaipo. Ang mga may sadiring daga o harong ipinapabakal. Ang kabaklan, dinadara asin iniintriga sa mga apostoles. Dangan pinagbuburo baranga sa sukol kan pangangaipo nin lambang saro. Si Jose nang inarana na Bernabe kan mga apostoles, sarong libita na taga Chepre, may umaasin ipinabakal. Ang kabaklan dinaraasin inintriga sa mga apostoles. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan hade, nagugumbingan siya nin kamurawayan. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Ang kagurangnan nagugubingan nin kamurawayan. Ang kagurangnan nagugubingan asin napapalibutan nin kapangyarihan. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Pinapasarig niya ang kinaban, dai matatanyog, mapusog ang sa imong trono, pun pa kasuanoy. Dai kanin kapinunan, kagurangnan asin daing katapusan. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Ang sa imong mga pagbuot tunay na masasarigan sa gabos na panahon, kagurangnan. Ang kabanalan maniligong kayo sa imong harong. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, Ikaw ang ulan at dalan, at buhay asin katutuan. Alleluia.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi ki Nicodemo, "Di mo'y pagngalas na sinabi ko sa imo kay puhan na mamundag iraray. Anduros minsan sa in, mina huyop-huyop, an sinagiwsiw kay yan na dangog mo, alagad da imo aram kun sa inhali asin kun sa maduman. Siring kay yan an mangyayari sa gabos na namundag sa Espiritu. Si Nicodemo nagapot, paanong mangyayari iyan? Si Jesus nagsimbag, ika maestro sa Israel, de mo iyan nasabutan? Totoong sinasabi ko sa imo, kami nagtataram kan sa muyang naaraman. Kami nagsasabi kan sa muyang nahihiling. Asin day nindo inaako an sa mong sinasabi. Di ka mo minatubod kung ako nagtataram sa indo dapit kan mga bagay digdi sa kinaban. Paanong magtubod ka mo kung ako magtaram sa indo dapit kan mga bagay na langit nun? Dainin nakakasakat sa langit, kundi ang naghilig hali sa langit, an aki inintawo. Duman sa lantad an halas initaas ni Moises, siring manan aki nintawo itaas. Tanganingan gabos na magtubod sa iya, magkaigwanin buhay dadayng kasagkoran. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa indugabos mga tugang. Sa tuyang enot na pagbasa ngunyan hali sa gibukan mga apostoles na dawog nyato manununguduman sa buhay kan enot na kristyanong komunidad na pinagheras sa indang mga pagrugaring sa indang mga sadiri. So mga apostoles, sinda so nag-govern duman sa komunidad na ito. Asin man nagtatabang tanganing mamanehar an sa indang buhay. Gabos na mga Kristiyano kay ito nagpapahilig nin pagkamuot, nin pagranga, nin concern sa iyang kapwa. Asin day sinda nag-iimbak nin mga yaman para sa indang sadiri, kundi ipinapanaoninda sa lambang saro. Ining magayon na ehemplo na ini usually ginagamit na modelo, taganing maging inspirasyon para sa tuyang gabos na to act towards or to act with a loving behavior towards our brothers and sisters. Pero kinakaipuhan man yato na hilingon ang konteksto, hilingon ang sitwasyon kan enot na kristyanong komunidad kay ito. Ninhuli ta kay ito so kristyanong komunidad sanay pasinda, kadikit pa sana, nga siguro in a hundreds, no? Mga 50 to 100. And sa pagkakataon na ito, they were closely knit together. So it was actually relatively easy for them to gather and to share their resources. Pero ang siring kaining pamumuhay, naka-inkwentro o nakahampang man din mga kadipisilan. Kung babasahon niya to ang gibukan mga apostoles sa later part kaini, maaraman niya to na may mga reklamo, na may mga complaints, may mga disagreements. Ninhuli ta nagkakapirang miyembro kan sa indang komunidad dai natatawan nin maninigo na share. Lalong-lalo na itong mga Kristiyano na bako Hudiyo. Kaya later on, so mga apostoles, maaraman niya to, mag-i-institute sinda kan ministro na inaapod na diaconate. So mga diakono, iyuin ni sumadistribute nin yaman
duman sa mga nakakaligtaan. Tangani na ma-oversee ninda so patama-tama kan pag-distribute. Ining klase nin komunidad na siring, iyuan pinagrepresentar sa tuya na modelo, ninhulit na nahihiling duman ang, in a way, freshness, kan katukduan kan sa tuyang kagurangnan. An katukduan nin pagbangno, an katukduan nin pagrangas sa tuyang kapwa. Iyo ini an ipinagtataw sa tuya na modelo, ninhulit na nahihiling na posible. Posible palan na siring kaini an sa tuyang maging disposisyon sa buhay. Posible palan na siring kaini an sa tuyang disposisyon sa tuyang kapwa. Agado niya to sa Santa Misa ini nalugod an sa tuyang buhay bilang Kristiyano, lalong-lalo na ining pagpapadagos niya to kan pagselebrar kan Easter season, maging tunay na palanbingan kan pagkamot kan mahal na Diyos, kan sa iyang pagkamatinao, kan sa iyang pagkamuot sa satuya, asin sa tuyang kapwa. Hagado niya to, nalugod ma-inspirar kita ngunya na aldaw, kan siring nagibo. Amen. Idoming idololo, kundi sa mong pagkamoon, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, ining atang niya mong ngunyan, lugod magintang kanin kaligtasan, para sa samo. Magbamibikaw mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa inong atang, makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kad kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, warasa na kami danay na magugma, huli kan mga misteryo paskwal. Tanganingan padagos dagibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo danay na dahilanin kaugmahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, ni kakagurang na ni pagrukiyaw sa gabos na panahon, at ang aning mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Huli na sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagugman gabos sa bilog na kinaban. Patinganian mga langit do na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daying tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, purabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man baka pamanggi pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kayni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kadirapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahayra kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon, Amen. natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi, amanyamo dayaon sa langit, panalunan ngaran mo. Magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, nin siring sa langit, ang samong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ikaya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinrahuhan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos. Uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. na nagdaraning katoliko. Sa mong tataramon, tulay ni Diyos na marurangnan at katawan, makakawalang pagkamot iyong dahilan. Siya'y paglangan, dagdaragan katotohanan. Mabibi kita. Kagurang nanin na nyugaan sa mong pamibi, tanganing anurog kabanal na hunglunan kan sa mong pagtubos, magdara sa mong tabang sa buhay ngunyan, asin magwaras din mangkaugmahan sa paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong asin espiritu. bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune one God. You give to us its sanctity, to be your instrument of peace. Saint Anthony, upon whom we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life